যে জল যাওয়ার পাইপগুলো তো পাতলা দিতে, আর পাতলা পাওয়া যায় না। এটা কাগজ দিতে তো হইতো এখানে। আর রডগুলি ঠিক আছে নি? রড কত এমএম দিছে এটা? 8 এমএম ধরা, 8 এমএম নেই। ডিপিআর এ 8 ধরা। হ্যাঁ? টাকা কোনো খাইছি নি? তো রাবিশ বাং। চিপটা মোটা মোটা কিরে? রাবিশ দিয়েছি। আমি স্বীকার করি। আপনি এই দেখেন, ওই দেখেন না, দাদা, এটা দেখেন না। দেখো না। রাবিশ যেটা, আমরা এটা যে লোকাল যেটা কমপ্লেন, রাবিশটা তাই, রাবিশটা কমপ্লেন স্যার, আমরা এটা হলো কয়েকটা হয়তো বড় আছে, এটা বাছাই করে আমি ইয়া করাই। Ano phai mo ko mo agini mo level tomanto mo. Chwng tini Ramchandra Ghat ni kwbangma thaio lama slam tongmano naikha. Khamartila o chwng khobor makha, aro kisa hasing rok it hamya bai khe slam tongo hinwi. Eke aroni local jara wanjwi dophani borok rok sama bai thang naikha. Eke abo bo naikha, eke aro contractor no nungjakha, tai local ni prodhan, tai borok no tubui chwng abo thang naikha. Aboni pore chwng mo Wandarlwngo phai naiphaikha o lama slamjak tongmani. Eke omo bridge je slamjak tongmani, mo agi je kotor tongmani mo chikon khlaijakha. Eke mono phai naiphaikha oroni local ni borok kaisa dabi mono twi belai khe bango, yang twi lai naikhe mo kotor khaina nangnai. Eke mono tini phai naiphaikha oro local ni borok samani bagwi. Eke mono kotor khainani bagwi khanano SDO bai ang kok salainai, ebong jahate o amchaini lukurok kunu jwngjalo jahate kwchaya twi, ebong omo ang nijibo o lama twi praino laio, eke watini molo hwnkhe omo belai khe twi lomo, chagya wngo, lama saka twi twi lai thango, khe gana kaisa puskini tongo, khe o puskino bo twi hapnani sombhabona tongo, abono oroni bororok obono lamano tai kisa chugri rwui, o bridge no tai kisa chugri rwui mono slamnani bagwi borokni kaisa koimung. Eke o koimungno no rwgwi no tini oro phai naiphaikha, ebong obo borokni je uansukmani, borok je borok koimani, obono supungwi rijaknai, ebong ang obono datino engineer no sawi obono slamnai.